A wooko makandii ku di Openbaar Ministerie, hën di kai dee sëmbë dee ta luku soni u kuutu bakaa, ku di Stichting Juridische Samenwerking Suriname-Nederland, nöö di ministerie u Justitie en Politie bigi ku san de ta kai di opleiding hën da di lei u vervolgingsambtenaren. U seeka soni u di wooko aki a wan bunu fasi, nöö de bi hoi san de ta kai wan symposium, hën de kai wan speciali kuutu. Te dën a sikisi sëmbë di lei u toon kuutu bakaa, hën de kai juristen, o tei paati a di lei aki. Di komesi di de seeka buta u du di pisi wooko aki, bi luku dee sëmbë aki finu finu, hën de seeka de buta u tei di lei aki. Di lei aki de o tei ën 20 liba longi. 42 sëmbë bi buta nëën u tei paati a di lei aki. Ma baka di de luku de go ko, hën de puu 16 sëmbë a dendu u manda go tei di lei. Di lei aki musu heepi di Openbaar Ministerie u du di wooko u de a wan möön bunu fasi. De bi ta mankei sëmbë, de ná be a sëmbë tyika, hën mei de ko ku di lei aki. Ma sosei tu, di lei aki musu heepi di Openbaar Ministerie u di kwaliteit u di wooko u de musu go möön hei. Di ministerie mei taanga möiti u di opleiding aki bi musu ko. De mei taanga möiti u feni möni a di së u gaan lanti, u de bi sa seeka soni u di opleiding aki. Di ministerie u Handel, Industrie en Toerisme, a wooko makandii ku di Wereldhandelsorganisatie, WTO, de ta hoi wan gaan training. Di WTO training aki musu heepi dee köndë dee dë a di Caribisch gebied u tei möön bunbuu lei te a nango a di pisi u onderhandeling a di së u handel. Hën de kai taa ko sindoo makandii luku soni u handel, u seeka soni u handel a wan möön bunu futu. Dee sëmbë di o da di lei aki, hën de kai taa dee WTO trainers, de o lei dee sëmbë di o tei paati a di lei aki, unfa de musu luku soni u bilaterale overeenkomsten. Hën de kai taa dee köndë dee ta ko sindoo makandii u mei overeenkomst a di pisi u handel. De ta kai ën taa de o da de wan technische assistentie, technische training. Hën de kai hii dee pampia pampia soni di i musu mei te i o hoi wan handelovereenkomst, te i o onderhandel ku wan oto köndë u du handel, nöö de o lei dee soni dë tuu. Di minister u Handel, Industrie ku Toerisme, masa Stefan Sang, hën jabi di training aki. A tja ko a fesi taa dee sëmbë u Saana o feni hii a lei a di pisi soni aki. Bika dee sëmbë di de sindoo ku de a di training, nöö sëmbë di sabi hii a soni a di pisi u handel. Vooral te a nango a di pisi u onderhandeling. A howpu taa baka te di training aki kaba, nöö di ministerie u Handel en Industrie sa go a fesi ku di pisi wooko aki. Vooral te a nango a di pisi u onderhandeling a handelgebied. A di hedi kantoo u di ministerie u Sport en Jeugdzaken, nöö di protocollaire overdracht u di ministerie feni kamia. Hën de kai taa de aba di ministerie buta a di maw u di nyunyun minister misi Nalini Gopal. Di pisi wooko aki, nöö di awoo minister John de Goyo hën wë seeka ën. Di nyunyun minister u Sport en Jeugdzaken, misi Nalini Gopal, tja ko a fesi a di daka dë taa a wai seei ku di fasi fa dee sëmbë tjëën ko a dendu. A sabi taa a wan trein di ta logo daka a dyombo go, hën de kai taa soni dë di bi ta du kaa, en dee soni dë musu go dow. Ma a ta hakisi hii dee wookoman u di ministerie u buta dee maw taanga taanga a di wooko, u di wooko musu sa go ku fesi. Di ministerie abi wan beleid, en di beleid u di ministerie musu waka go ku fesi. Dee fosu soni di di minister o du, hën de kai taa a o fan ku di directie u di ministerie, ma sosei tu a o hoi kuutu ku dee sëmbë u di Nationale Jeugdinstituut. Baka te a kaba, nöö dee soni di o kumutu a dee kuutu dë, nöö ku de a o mei wan plan van aanpak, dëën seei hën de kai taa wan plan u fa a o tja di wooko waka a di ministeri. Di ministeri aki, nöö di nyunyu minister aki sabi ën bunu, u di a dë sö taa a bi ta wooko naandë kaa kuma beleidsadviseur.